Buenos días. Mesa de contratación para o servicio de redacción do proxecto de execución do polígono industrial A Fonsagrada, 2021,02, número 62. Primeiro, consta informe da unidade de proxectos sobre os criterios non avaliables de forma automática, coas seguintes puntuacións. UTE Avante Meiriño, 36 puntos. Noroeste Soluciones Constructivas SL, 5,50 puntos. Proyestegal SL, 15 puntos. Dito informe figura no expediente. Pasamos ahora á apertura pública das ofertas dos criterios avaliables de forma automática. Empresas presentadas, 3. Sobres abiertos. Avante Meiriño. Sobre correcto. Vale. Precio con IVA, 35.090 euros. Oferta 5 horas de disponibilidade de luns a venres en horarios de 15 a 20 horas. E oferta 12 horas de disponibilidade en sábados, domingos e festivos en horarios de 8 a 20 horas. A efectos de desempate, 8-0. Siguiente empresa. Noroeste Soluciones Constructivas SL. Sobre correcto. Precio con IVA 30.143,25. Oferta 5 horas de disponibilidade de luns a venres en horario de 15 a 20 e oferta 12 horas de disponibilidade en sábados, domingos e festivos en horarios de 8 a 20. A efectos de desempate, 0-0. 0-0. Sí, Sí. Es lo que pone. Está bien. Hablamos en la parte. Siguiente empresa, Proistegal SL. Sobre correcto. Precio con IVA 30.250 euros. Oferta 5 horas de disponibilidade de luns a venres en horarios de 15 a 20 horas e oferta 12 horas de disponibilidade en sábados, domingos e festivos en horarios de 8 a 20 horas. A efectos de desempate, 13-0. Finalizada a apertura pública de ofertas, pasamos a deliberar.